No i dzisiaj drugi dzień na piechota. Teraz właściwie tak wszyscy wyłażą. Godzina 9. Niektórzy już tam rebrowali, czyli hałasowali, rebrowali o 6. To pewnie ci już poszli. Tam ci czerwoni to tak 50 osób Argentyńczyków. Argentina. No i idę z wszystkimi. Widać, że wszyscy wiedzą mniej więcej, kaj ten szlak prowadzi. Tu jakiś stary mostek. Tu coś. Rio Niña. Minia, przepraszam. Niña to było dziecko. A to jest Minia. No, wczoraj tam kaś byłem. Forma dobra. Jedna mała blaza na lewym srogim palcu. Ale na tyle mądry byłem, że sobie wziąłem zgierka. Aby ktoś nie wiedział, co to zgierka. To jest zagrawka. I sobie tą zgierką zrobiłem 2 dziurki małe. I już jest sucho ta blaza. 2 dni temu na tym rowerze widzę, że mi się kaszel zrobił. Czyli coś tak trochę kucą. Ale nie ma co tam się przejmować. Trzeba iść po prostu. No widzę, że te Argentyńczyki nie wiedzą nawet gdzie iść. Trzeba będzie po swojemu iść. No to coś tu mącą chłopaki. No i tak to w ogóle leci jakoś. No nie ma źle. 15 stopni. Na razie do 12 czy do 1 będzie pochmurno. Potem jest słońce ma być. A niech na początek będzie tak. No dobra, pa.